Pen press media korte atum aphan kechopha ateng pen nangchetongdun apot press media korte lapen ingjir atum aphan ning angklong pen choro pi aphrang lo. Non nelitum pini press meet along pen Karbi Lo Charli Asong ro thom do, la ro thom nelitum abangke KSA Richikime Thengtom Lumding Road along office kedo atum lo. Pu alangli ke Mirjeng Kro Inglongpho maiphu lo. Pu alangli abangke Mondol Inghi ASDC pen kachelang a KSA aro atum lo. Hapu abangke lake Youth Front along klem atum lo. Si nelitum pini press meet kepha nangkok abangke damtang akhai J I Kathar APHLC amaiphu alangli communal statement ason lo pen alangli karchut thap penang a controversy alam kaningje do. Jasemet pet alangli Kuki a refugees atum aphan, Kuki refugees atum aphan Karbi Anglong alongsi camp do nangji pu alang kaningje pon do. Hala abangke langlo pulote ilitum refugee camp do nangne pu kali seta ilitum lake experience lo. Borbil along ke kecheng ke ilitum theklong abangke Borbil along sitame refugee atum aphan vansi bang 400 ne a refugee atum aphan vanlo. Non ke bang 400 atum ke don suri sose a Bihari atum ke non haladak alongle phelang pen pen nangcherai detlo. Ahem arit pen pen nangcherai detlo. Lasi lason thot hadak West Karbi Anglong sitame PGR, VGR alongle alam ke itum jurune pin. Hala sitame lahai pensi nangchenglo. Haladak ke Bihari atum ke haladak ke kecheng ke don throk bak si do pu alam si klang. Seta pini arni an langlo pulote hadak ke adon suri sose Bihari atum lason klangdet. Si lason kaningje thap abangke J I Kathar pen sitame che-en thuni pen alangli laso statement abang rat along puthot chepa-clear thu nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri pon thu. Non sitame atumi tumi dik a news along keklang pon. Ladak abangke Karbi Anglong pu adim abangke, dak abangke tribal, kosonlo, tribal lasonsi, tribal land, tribal land pusi alangli kaningje pon do. Si dak langlo pulote ilitum theklong abangke, dak ke kecheng pen sitame Karbi Anglong longle, Karbi Anglong alongle abangke hu kecheng independence aphrang pen sitame dak abangke Mikir Hills Tract lasonsi keklang do. Dak Mikir Hills Tract pensi itum aphi 1951 aningkan Karbi Anglong apharman Karbi atum alongri kachelongdun cheng ahut pen sitame dak abangke Mikir Hills lason pensi ilitum Mikir Hills amen pensi ilitum chelongdunlo. Mikir Hills aphi pen aphi anke nomenclature chelarlo Karbi, Mikir pu adim ke Karbi chelarlo, Karbi adim si Karbi Anglong pulo. Pini theklonglo pulote alangli atumi kaningje pon dak Naga atum aphan pen chenglo kaprek kaprek atum aphan longle patta pinai lason kaningje pon ta do. Itum pupe, Naga atum aphan patta piri pu itum pupe. Itum theklong abangke non recently longle patta keron bom ahut, council asor pen longle patta keron bom ahut sitame itum theklonglo. Rengma Naga aphan itum patta kepi pon itum theklonglo. Tiwa atum aphan longle patta kepi pon itum theklonglo. Lasonsi kaprek kaprek akhei atum aphan sitame inglong aso aphan anke patta kepi pon, keron pon, lason itum theklong. Laso apotsi dak abangke itum chini nangji abangke dak ke akimi kevang aphan an, Karbi Anglong along kevang mi atum aphan an patta pilap ni, hala abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen chedon un-e. Athe Karbi Anglong amen, Karbi Anglong along pen bahera ke Karbi atum kedodun sungpik. Itum theklonglo, tribal anglong lo, itum theklong Nagaland. Itum theklonglo Khasi Hills ta tribal anglong lo. Itum Arunachal ta itum tribal anglong lo seta haladak non itum Karbi Anglong asor. Nagaland damte itum Karbi atum hadak hem chikim damlo pulote, itum tribal lo pu pen itum hem chikim longji ma. Non Arunachal along dobom a-Karbi atum, hadak itum ST A status itum longle. Vote ante itum lok jokdun longle. Pini J I Kathar konat pen ka alang kematha pensi dak Karbi Anglong pu amen pen, tribal land pu amen kelari aphan konat a-rights pen alang kematha. Laso abangke J.I. Kathar laso a-statement alang chelar ni, rat along alang chepa-clear ni pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri pon pado. Athe kevangjilang arni laso a-statement pen ajok kevangjilang arni abangke khei khei kacharvo dokokji angring do. Athe dak ke theklonglo non kaprek tribal land pu jongsi ir pen irdetlo pulote ladak abangke akesung dokok-i. Pini sitame lake bahari controversy asonsi theklonglo. Dak ke lasi nelitum choningridun abangke ongdung Karbi Anglong arat aphan jasemet pen APHLC along keklemdun arat atum aphan sitame nelitum choningridun atum abangke J.I. Kathar a-statement kipithap abangke pangton ni pen alangli along J.I. Kathar along kacherapdun an sitame alangli kechokche ason itum theklongbom pusi alangli along che-o nangji pusi nelitum ahin pen choningri pon pado jasemet pen alangliphan kekroi arat atum aphan. Si ongdung alam dolang pusi nelitum anut anut pen itum than pa-clear ponji, lasi non puthot Kro sangho pen le pathan pon chona. Isi kemanghu, kemangram, ning oi, ning duk, ning kipung asonsi non abangke klangdetlo. Nelitum jasemet pen abangke non het jong kedamtang Hidipi anat party meeting kedo ahut hadak J.I. Kathar ahin pen kapaklang pon. Je Karbi Anglong ke Sixth Schedule pensi kelong pinang apot hadak ke Karbi atum aphan kali, lake tribal atum aphan pu hala abangke ningduk chepaklang. Kopi apot ma pulo tangte Karbi atum amen do nangji, Karbi angphun kaike sitame athak si do nangji pu halabangso kamatha pen Ru Semson Ingti pen danglok alanglitum ari sangho atum an Karbi Anglong kevan amahang kepathek amahang kabor-i alanglitum aphan ta keber ason ba alanglitum aman morjada kejor asonsi nangmandet. Bang Naga akhei atum abangke Karbi land pusi kepulo. Tame halabangso ningjebom ahut sitame alangli J.I. Kathar akhei abangke tribal land pu paksi ako ningjedunthu, labangke ning oipik hangjang. Non het jong ilitum dak Rongpi sangho pen kepaklang alam ason thakthaksi tribal hijan chinghon nangji ahok. Sitame akimi kevang atum aphan abangke dim klong abangke pek thekthe. Labangke clear chinidak nangji. Lapen tribal puchot kali ilitum ke. Bang aso atum aphan an sitame ilitum ke dak Karbi Anglong along ke dim klong pek thekthe akimi vang atum aphan anke. Kopi apot ma pulote non jasemet pet tribal alam le pudamlo pute tribal chinghon nangji, lasi non het kevang atum aphan ta voter list along anta amen thapon nangji pu kaningje ke lake manghu memese. Lake isi political agenda aphan chotsi alangli klemrong nangnak. Khei aphan kepanung asonsi non lasonsi nangnak. Athema ilitum Karbi Meghalaya along tame status ave ilitum. Nagaland along an tame non anta indigenous pu ilitum aphan nang-ir-ela, nanghok-hela. Arunachal along tame ilitum along, ilitum aphan ke dim klong avelang. Tribal areas lo, Mizoram ke helopiklo. Bang ningon ephan kachinghon ave pulo tangte ilitum akimi kevang atum aphan ke ilitum kosonsi chinghon thekpo. Kedotang atum aphan le kepudam kali. Dak abarim atum aphan le kepudam kali. Alanglitum ke abarim atumlo, alanglitum ke dak Karbi Anglong along kedoji a-right dolo, Karbi Anglong along kopima facilities kelong nangji abangke alanglitum a-right do. Tame non akimi atum aphan avarsai kepineng pu pen danglok, non abangke Karbi Anglong an tame Karbi pu amen abangke lar nangji pu asonsi nangmandet tanglo. Lasi ning duk pame, lasi alangli J.I. Kathar halabangso alam abangke alangli chepa-clear nangji, lapen labangso statement alangli che-en vek nangji. Kali pulo tangte Karbi akhei atum labangso aputhak abangke mo arnisi nangliphan nangthok riji. Ilitum Karbi Anglong ke Karbi atum aphan, ahe longle ahemphu ke Karbi atum aphanlo, lapen laso logot ilitum akorte dothupo, kaprek tribal akhei atum an ilitum akorte lo. Tame akimi kevang atum aphan ke nelitum ke dimklong pek thekthe. La-an pensi neli nangtum ko pu i sangmu kan. Choro lo, lason thakthak si neli sitame rudun thule thor ason lo. Athe nelitum KSA ha komantu ne pen klemlo pu pen ke neli chetheklongle lang je alangli son kejoklu amo kevangve a leaders abang ke neli life ke theklongle lang. Khei aphan la-an kepanung lo, alangli amethang alongle phelang kachejor, alongle phelang pensi kechelarji, la-ansi alangli a-politics kepathu. Lasi nelitum KSA hoi pen nelitum kipudam kangtung abang lahenlo, alangli prapjin pen labangso alam abang ke alangli che-en vek nangji, jongsi che-en-e pulo tangte nelitum pini press conference kedo chotji kali. Pini press conference kedo si kepajokoi kali. Alangli laso alam voi che-en-e tik abang nelitum ansi alangliphan kachesong akarbar abang klem nangkoi. Langdam senang. Kedamtang Dudu Colony eviction ahut ta alangli mimi henono si kipudun. Seta nelitum halaso ta la-an pasik sakse alangliphan, alangli chiruiji mene pu. Seta non alangli abang aphi-ong pasik-ong. Khei hijan kachervoji alam si alangli ningje bom non mata. Lasi nelitum Nagas atum aphanta, Kukis atum aphanta, kaprek kaprek akhei atum aphanta nelitum kelangrempo kali Karbi Student Association. Setame nelitum 51 pen aphi kevang atum an aphan ke nelitum ladak ke dimklong kepi thekthedetji lapente patta ke heloving alam lo. Patta kepi ke heloving alam lo, longle phelang right kepiji alam masi ave. Lasi puthot neli choningri thulo, Karbi Lo Charli Asong pen choningri thulo, J I Kathar nangli penap penap dik amo prapjin pen nangli laso tribal areas pu nangli kipudet abang ke alangli chokche pinlo apotsi laso alam abang ke che-en vek nang. Lahenlo neli pu abang ke. Akaprek alam dolang, selase laso along pen ako neli kipudun thuji abang lahenlo. La dimklong kepi hi kali. La non kedobom Dudu Colony pen Khan Bosti tame nelitum kechoningri pu abang ke ansose se evict thu nangji. Illegal side lo lahetum. Longle patta kepi ke aphan lo, relief camp kepi ke aphi alam lo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen damlo, kadokave atum ta kachoningrilo, nanglitum la Dudu Colony pen Khan Bosti tame prapjin pen evict nangji pu abangsi nelitum choningriji. Lapen PGR VGR along pusitame prapjin pen nelitum kedamtang ta chesong bomlo, non kevangjilang ta chesong lang, lasi hala PGR VGR along ta nanglitum la committee ahin pen kopipi tong kachingvailo ne, kopipi tong kelong kelong le nelitum klardak nangthek-undetlo. Bo office tame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum kechoningri abang le PGR VGR along abang ta prapjin pen eviction donangpo pu abangsi choningrilo. Lahenlo nelitum kipudam abang ke, lapente Nagas atum aphan ta kachoningrilo, আপোনালোকেও, আপোনালোকক, মানে নাগা ভাইবিলাককো আমি কোনো হেৰি অসুবিধা নহয়, তথাপিও এতিয়া যিবিলাক নতুন নতুন এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত সোমাই আছে, এওঁলোকে, আপোনালোকেও যে কাৰ্বি আংলঙত মাটি দখল কৰিবলৈ আহিছে, এই মাটিটো দখল কৰি যে পট্টা পাব বুলি আশা কৰিব নালাগে। আৰু আমি দিব নোৱাৰো। ইয়াত যদি বেপাৰ হিচাপত কৰিবলৈ আহিছে, তেতিয়া কৰক, কিন্তু মাটিৰ যিটো অধিকাৰটো আমি দিব নোৱাৰে। আপোনালোকে বেয়া পাব নালাগে। কুকিজ, নাগাছ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান নতুনকে ইলিগেল মাইগ্ৰেণ্টছ হৈ আহিছে, এওঁলোকে পুনৰ ঘূৰি যাবলৈ আমি শান্তিৰে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। Lanalo. Youth Front. Lalo, kedamtang penang thom tiangbong, alangli APHLC mei phu kehai ithevet alam kaningje chokche ajoine pen, itum akhei aphan mo tangma arni sungkrung. Alangli kaningje abang lahelo, hadak abang ke Karbi Anglong, bodi abang adam abang ke tribal land. Yes. Sitame ilitum particularly itum dak ke Karbi. Lapente Naga atum hame tribal center atum bai hill status atum lo puri rang. 75 hills kali atum ta. Kuki atum tame hadak Manipur kedo atum Kuki pen non kevangji pu abang ke atum anta 75 hills status di. Hala abang itum ko. Lasi alangli dak Naga Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan relief camp kipiji dak kipi nangji pu abang ke labang itum ko. Ahok lo alanglitum sungkrung hadak. Lasi kopi apotsi ron mei pen kevang, akaprek adim pen kevang atum aphan itum relief camp abang dak biang lima pu kaningje thip Bangke ilitum aphan phurkimo le thane lo batai si. 2004 aningkan Kuki lapente Karbi ron thama dokoklo. Halaso ron thama do ke lake ilitum Karbi atum tame thang kechokche ave lapente dak kedo bom. Ningkan ko-an pen nangdobom ma Kuki atum tame thang dak kechokche ave. Hadak kechokche bangke Manipur pen kevang a-Kuki halatum abangsi kechokche. Kopi pulo chokche atum ke? Hadak longle nangcheraiji amen pen dak army retire, police retire, lapen insurgency, ex-insurgency, halahai atum saide si 2001, 2002 lo muhi vang. Laso alam mangkala mangke Karbi Lo Charli Asong lapen Youth Front pen le kaningje kali. Dak Gusti Honghap pu Borsing Rongphar ketok do, daksi ketok do. La Karbi Kuki Gusti Honghap pu alongsi daksi tokpon dak lo. Lasi APHLC atum challenge puji ma laso kitap aphan. Ladak mangsi tokponlo, Karbi pen Kuki aron along bangke, Manipur pen kevang Kuki atum, army retired, insurgency, ex-insurgency atum, ex-police atum, halahai drugs peddler atum, lahai atum dak 2001, 2002 pen nangdo-osi, 2004 along an bangke, Karbi pen Kuki bangke ron do nanglo. Lake itum lam pen ningje chok kali, daksi history alongsi ketok dak. Laso aphan APHLC atum challenge unji ma. Lapen de strongly itum pulo relief camp alongsi dak bilo pulote lake Karbi Lo Charli Asong lapen Youth Front abangke itum ke guarantee pi-un latum aphan mo chitoi un-e. APHLC atum chitoi unji ma dak. Mohet itum Lo Charli Asong kahai Rongpi sangho ta pulo. Liberation War 1971 ningkan East Pakistan Liberation War ahut dak refugee vanglo. Relief camp dak bikoklo. Halaso relief camp don 500 bak si do. Toi un ma. History si te itum ma thanlo. Toi un dak itum pini ko-an kechesong nang, ereng so nanglo itum, jail jam nanglo, case do nanglo. Di, lasi non batai tame, not only lake Kuki atum aphan kali, majok atum le vang kesung pen vang, dak relief camp ke dak ke ke, Karbi Lo Charli Asong lapen te, ASDC Front ahin pen dak ke chakche. Halahenlo, a-logic lapen reasoning mang lahenlo, lake itum aphan history si thanlo. Halahenlo. Lapen te, J.I. Kathar aphan pure nang na, alangtum chematha tahai, kopisi batai batai nangjong re. Allegation pisi van re. Allegation kali, lake truthful alam. Langkung Hamir along 13 July arni seminar dolo, Sixth Schedule ke la-an kangtang. Dak ke India President nangsi yok milo sovereign state ateng lo. Hala ke allegation la. Khan Colony, Dudu Colony eviction lo, tribal atum aphan eviction nangne. Latum aphan ke itum tribal hiyan. Ladak abang ke migration apot, illegal migration apot labang ke tribal non tribal along lo. Hadak hol sutame alangli abang ke eviction nangne pu alam si. Matlab Naga atum ke bang ko-an along abang ke itum along abang ke. Ko-an hajar lo itum ke. Dak itum ke. Almost Nagaland border ke latum si Choto Rengli pen chenglok Botong Bosti an ke latum si capture thip lo. Halaso tame J.I. Kathar statement ke lason. Lake allegation ma. Ta ahok alam. Khanduli along alam. Khanduli along kalatum penang itum areng da sudah sul halaso tame. Sitame lake tribal hiyan apot itum ke chechok nangne pu. Tribal pu alam chot. Sitame bang kemang illegal migrants si vang kata. Laso alam abang ke ente, labang ke, kata allegation ma. Lasi non ta allegation ma. Tribal land pu alam abang ke. Tribal land, yes. Sitame dak ke Karbi Anglong. Mo mo ta Karbi Anglong pusi pulo ke. Itum state nonglok lake Karbi Anglong pusi lake pulo ke. Hala henlo. Lasi dak ke patta nangpiji pu alam abang ke arnisi het tame itum sorkar mene posta patta pilo indigenous atum an han abang ke kedo barim an abang ke labang ke dak ke Naga atum dak ho kedo barim atum ko pute Naga atum dak patta longlo, Konyak atum dak patta longlo, Rengma atum dak longlo, Naga ke dak longlo se. Sitame non akimi kevang putung lo pute labang ke pi-un-e lo lake. Dimklong lo chak lo. Halaso abang. Lapen te Borbil kedo atum aphan eviction nangji pu hai ma. Railway colony kedo atum aphan eviction nangji pu hai ma. Rongkut kedo atum aphan eviction nangji pu hai ma. Kipu chot kali. PGR, VGR along illegal pen kedo atum an aphan abang ke, labang ke, dak ke plung nangji pu ke. Ireng si paso. Inglongpo KSA atum alangtum heno first areng so chenglo. Laso aphi abang ke ASDC Youth Forum and KSA rengso lo. Rat atum phurun paklo. Hala ke nelitum ke ihum ke ningje choklo. Physically si kedam halaso ke. APHLC atum pini arni voter list thanlap nangji pu ningkan phongo throk chesonglo, komatne jail jangji areng isu idul ma rat aphan ajoine. Hala abang matha nangji. Lasi lahai abang ke J I Kathar pen allegation alam lake. Lake truthfulness alam si alangliphan chokche pusi lake itu. Hala han. Non market. Isi alam ake hai. Pini dak railway along abang ke eviction notice ke batai ke thom di nanglelo. Bonta me non ta eviction thekthedet. Kopi apotsi eviction thekthedet laso abang nangli chini kan pini nang pachini itu. Mau neli pansu karchuma. Railway colony ke lake dak abang ke railway colony along le already dolo dak. Di. Le railway colony along abang ke la abang ke railway along lelo. Si railway department atum si la abang ke eviction ji, eviction si abang ke la railway department si abang si pulo ke. Best example, PWD colony along le nangliphan nangpidetlo. Oh, di, nangliphan rights nangpidetlo, nangli eviction thekji ma thekthe abang ke, lake nangli lam lo. Lason athesi, non railway aphan ta, railway colony aphan pilo. Alangtum eviction ji, eviction si lake railway department si la abang ke responsible lo. Hala. Lapen railway ke lake, nohok tame la abang ke, lake Sixth Schedule area pu alam avelo, nohok alam avelo lake railway si lake central subject pinangpo lake, athe nohok ta dampo lake. Hala. Lake central subject pinangpo te. Manipur pen kevang Kuki Karbi Anglong along kevang ko, ajoine pen Karbi Anglong along bom churi asonsi nang kevang. Lasi as a nanglitum Karbi Student Association lapen ASDC Youth Front ahin pen labangso aputhak ko-an lo si bang ko-an dak nangdunlo. Nangkele lo Karbi Anglong. Already bang pharo hini sose di. Bang pharo hini sose atum aphan abang ke already toithulo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame lake knowledge do pame, latum alanglitum apa jokjak pensi ketoi tanglo. Non report kelong ateng ke aphai ke do kali anta dojai. Lasi halabangso aphan pangthek bomlo non, netum amen address hai en bomlo, long ta long bomlo. Lasi la-an abang ke ketoi abang ke council atum akam lo la-an abang ke.